Amigos, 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 aplauso para el doctor Juárez. Ya están las tres parejas. Empate. Vamos a hacer un desempate. Por favor. Listo, también concursan los pollitos. Pollitos que vayan bien, pollitos que tienen su regalo. Yo quiero decirles algo cortito hoy, muchachos. Algo pequeñito. Ustedes dicen que son el futuro del país. No es así. Ustedes son el presente del país. O sea, el presente del distrito, el presente de la provincia, el presente de la región. Entonces, no podemos mirar hacia el futuro si no conocemos nuestro pasado, si no reconocemos nuestros errores. Y nosotros como jóvenes no somos ajenos a aquello. Por bien, conocemos la historia del Perú, conocemos los orígenes de la corrupción que hay. ¿La conocemos? No, porque nosotros queremos ser ajenos a ello como jóvenes. Creemos que no es un tema que nos debe interesar. Psiquiátrico para controlar esas situaciones. Y más aún si hemos experimentado una situación como la que les he mencionado luego de una pandemia. ¿Por qué estamos tan interesados en saber qué vedette trampea con qué jugador, en vez de conocer algo sobre nuestra historia, nuestra economía, nuestra literatura, o al menos saber cuáles son nuestros derechos más elementales? Y ese poder que tiene esa autoridad debe usarlo para servir a los demás, sobre todo a los que menos tienen. Pero en nuestro país no es así. Llegamos y lo primero que hacemos, nos hacemos una cirugía, nos corregimos la nariz, ¿no? O nos hacemos regalar relojes. Si no podemos, lo gestionamos. Un aplauso para